We're géad míle fáil tar eis be muid a líb go dtíon dó dhéag fós le heachtar a gár gael de chlisteir staycation chamáile sin be rúne sportain agus scéal ó phobal in ón léire pobl dé tá tréci ag an áglas ar bháin tanga. A chud a báre tá í specialta teicisteach máí ní bhechan de chéad míle fáilte. Magad. Ina sem a bháín ráhíle sa dó dhéag ví tú de seasa, ví tú de heasas cór de rang scala, múntir scala. Agus bhí do bhac rábhlíon díos agus daoín cheir bliana, agus daithe tú áthraithe i do chorp. Céir do bhí tórlú go do chorp? Níor mé an caint níor tháinig na focail amach, so bhí ar amach ón seomar. So ceap siad gur beidir gur stroke a bhíon ach chuí me go dtíon stroke clinic ach ní stroke a bhíon ag eist. So bhí sos a ghlacha ón múna, so ceap mé gur mé cael my mind, ceap mé ceann, so bhí se an Jackar, so yeah, go mé le ag cow, so Ach I dus sama hála se sin ra éon rud eile ra rudí begatóir láit. Bhí, so an taobh yes de mo chorp, I would lose the feeling in my right side. Right, so ní ra an mochachan ar tíháin go do chorp. Agus bhí tínas cín agam, agus chuí mé go dtí neurologist dúirt sé leis go raibh sort tínas cín don focail níl an focail agam anis. Can migraine? Hemiplegic migraine. Sure. But ní ra an ceartacha, go thug mé an lies, but Ní raibh sin. no. Ach ina sem ide chleig an hain mas mata tú an smuoineh siar. Yeah. Nire ra focail i a chleigan ach ní hin an focail tháinig as de bhéal. Bud physical a bhíann. So bhí na focail agam ach níor tháinig siad amach. So Agus ach fós i a chleig an hain, tá sé seo simúl tá sé seo an simúl go mar saolaim cechan ar me nar a chastar daoíart gur hála lehéad a rob bíanna go níon tú go deo cínta cechúil an chleigan iste go príomháideach bhfuil ar hiig tú gacha bhí tárlú timppla. Hiig mé I gcónaí, hiig mé gachhuid. So agus bhí fatís orm níor a bhiscam go a bhí ag tórlúnt. So bhí sin ag tórlúnt ar fáil le cuaig bhlín. So bhí mé seachas amach go dtíon doctorí agsúla. So bhí deire rinne mé scan agus gur má doctor gléarm agus dúirtí té seach déireach go dtí bóment. So rééis chuig bbliana fuair tú scandianta sa deire agus fuair tú gléichrá té láthach go bóman ospedéal an teán le léir. Yeah. So cum mé an agus trééis I don't know, uair clic beidir nó láthir clic dúirt siad lom goil móia agat. So sin an céad uair a chula mé móia. So agus bhí orthú míú dom got a bhí a gceist. Céir é móia? Móia is just is bhaine sé leis an oxygen agus leis an cligan. So bhí blockages agam ní me go má leis na mata inis chuig a fáin géad blockages. So ní ra an oxygen. Ní ra sacha fáil chuig a fan géad agus cín go dtí do intin nó d sin bhá bhí mé fáil mini strokes agus. So bhí tú hééis coppla stroke beg agad? Yeah, but ag an am níor hiig mé ceap mé go beidir go mé ag nó ag le fáistí nó beidir go mé beag an stress nó but níor hiig mé gur stroke beagí. Ach bhí tú hééis chola go dochtúir gahan na hama sin chuig léana sin na chatú. Ach háláin se me héin go orm héin a bhí se le cheapan se ó tá strasarm nó hín na páistí bega ag an nám agus níor tú hééis seach an dá na páiste bheith go na hín páistí ná óg. Agus ra imníart go ratú cáile
the bheabhar? Was that go rá? Go make the psychotherapist because got me go at me all caliant. So we she should eat the dumsa, but near shouldn't be having five baby agam. So okay, long. So nar hiig tú nar dúrú leat ó seo tá galar máia ort. Tá tú hééis coppla stroke beg a bhagad. Ro tú sásta sin na chlostal nó ar thug sé faoi se? At least the hig me got to be animarinish, so you know, be just done a Irish, you know, be dull for skiing. So got be on Thursdagum. Agus bhí gach with the jacker, you know. So cad a rinne siad san opráid, cad a rinne siad le a intil. So tá sé sinna seo jacker rá á scoil but dennne mé iirecht just they had to find other pathways. Okay, bailach eile leon oxygéine le isteach. Okay, wat tá céile baint le sin, take me sin. Agus is cuide gon agus ceartig me mat me méart na agus cuide gon máia a seo freisin nachhfuil tú I gastrú an béla go gailge choscipaí agus figúí nos chuige fan géad. Sin cuide gon na rudí. Sintaréis an stroke. Nuair mé faoi scín. Ook sé no seach nó 8 uair léig agus bhí Jackach ar bí plán A acu níor agus bhí arthú plán B a dhéanamh, so thug sé anna chuid ama, so ceapan gur sinna an fá go bhí an stroke agam. So bhí stroke mórad faoi opráid? Well, more, you know, bín stroke ag daoine, but yeah, more galore, yeah. So nuair a gúisi mé Mohi mé mar mé féin bhí an buíoch go raibh mé bio bhí mé ansásta so bhí mé chun mo fáistí eáil agus you know bheith saoil agam so bhí mé an buíoch agus bhí tú gearad de héal ar eis mar bhí se. So nar a glúise tú I do chluigean bhí tusa mar a bhí tú? Bhí. Ach cén tunnachar a bhí ag an stroke agus an opráid sin? Ní raibh mé an caint, so bhí mé san hospital ar fá mí, so ní raibh mé an caint a curbe, but tháinig sé sin arráiste ar a chéile, so agus nuair bhí mé san hospital thug den ag an magazine dom, agus sinna céadúir gur hiag mé nach raibh mé an leibh. So nar a chonig tusa focla san idir sleabhar sin, cad a chonig tusa? Picturí. Picturí? Deacha tú ein letrachaí? No, just mar picture. So, níor hiag mé cad a bhí a gceis le A, no B, like, God fwy do it kind níor hiag mé. Ar hiag tú, ar ratú gera focla rá iad a chluigean? Bhí. Ach, rá an frostachas? Oh, an frostachas. Hánig sé an frostach níos daoine, but like an I'm just ní ra agam just bhí mé géirí kind, so it needs must, you know. Agus bhí orta bheith láidir? Seo. So bhí do chud páistí anbheg? Bhí, yeah. Bhí sé sin nachrúa? Yeah, bhí sé gur. Níor hiig siad? Níor hiig siad cad a bhí ar má? No, agus, you know, ma inín muirna tá inis tá agla aici ar hífri hospitali agus hiigam, you know, bhí sé an áit dómh. Agus go dar chéile? Oh yeah, agus am chlán. Bhí mé géirí rálah. Tá mé seo, you know, ná bí bútha, you know, but ní mé an é rá, so. So stiadach legan bhí tú rá, tá mé seo, tá mar chéile, tá mé bheabhar am ach níor an na focla tíocht am. Well, chuinn sé sin goimegum na a bhín stroke ag ma air dúrlinn béidir nach rán chluigean mar a bhí se ach níos tá mar am héin chola hans go rá ach níor san láirt. No. Aim cenál cinntaach fao sin ach sin sé deacar de daoine so ach níos tá sé deacar go aon den na timpplairt a chó deacar ruite mar tá tusan is ag buinte sin cat fólam le léamh. Cat fólam le láirt. So mé sé múna páistí gan is léamh agus scríomh but inis bhí
an job sin agam so bud cuaí me gotí Bagus Street le Ashling agus bhí sé ionach ag sí an Carolum so bhí sé go lum sa Aisling Carolad Ashling nó sin an agriocht no an gweilge ar an focail agóir tá sé gáid cum an focail speech and language okay ó Yeah, se Ashling Creed sin anamtí so agus bhí méid den an obair le bham ga lá bhí mu ag obair fá or a clig no or a clig go le gach ile lá so ag sí an Carolum ach tarsúl thuirsú bhí thuir bhí an thuir ag an túas ach tá sé sin imime anis so yeah so tá ag go buinte seo tá tú fácaí le céir tá tú fós Gach so NCBI the dine can siad Carolyn a daine dal úsádam an technoliacht chun léh agus chun scríomh Tá an scríomh agus léh bud an máil so thugann si panam úsáid as an technoliacht sin so yeah just I reached a point my brain was quicker than much scríomh nóra Tá sam So- so bhfuil tú bhil sinna tíocht a bhs bhil sinna fású Tá sé fáú an tamar fad agus go mar nar ví tú náíonn tú wet an múna ranga an na póí agus bhí mé mar extaders goláis na tróide Béla agus Frankis so yeah I'm misreading Tá sam agus níl tú is duine thu a bhí antóí leis léomh háan an léomh go mór le sé go mórlam a cluisiim go túáin dúleid na potréiltíidir na potrail podcasts podcast no go gunn siad mór le a híal oh yeah absolutely sé sin ionta agus ina sé seom an tunnachar a bhí aige seo ar fad agus is tá sé ionintach an léirgus an tuiscin sin áil céir a bhí arsúil i do chaigen agus an síl go le ra timpplairt ach an tunnachar bhí aige seo de chláán se an Jacker i do bháthir de ar chéile I know lé me náid cinint goúirt ar chéile nar a chuúteach le napráid s cum ce a hálas tá sí tíocht bháile na tá far céile an ionta gagam so Tá má an buíochtú agus meláán go léir so agus do bháthir agus na rangan í de sem mata yeah an inis céad na rudí smú a chun sa stechart a níis bhfuil tú technoliacht technolíocht cechaí chunas just just ní like tá sé ionach nar opíonn sé but tógann sé no tá mé máil ag fám rudí nuair mar technoliacht cai mé a dhéanamh ach ní teí mé ar chupé so but you know sin an slí atá sé so ach tá napáisiín an carú lei sin bhfuil tá tá siad san an ag technolíocht ní ná mis ach tá gná nuad tá Tá síl eile nuáte agus ina sem faoi sin so tá me denmh móstyle hí simime gom i gcóí ar fasisiún agus art agus creativity so mar nuair a hosín nuair a hálín rud mar seo bín tú smíní tá mé ri a géirí a dhéanamh so bhí mé gcóí a géirí dhéanamh ag obair le lá fasisiún so I found my thing now tá sagam agus tá sé fuair tú dangháil le dress for success agus Yeah. tá tusa tar cóirla go daoine tá mé gobar lo mar stylist so agam carím lenne nam lá géirí dá lerá gobar so agus bhfuil i gáirn tú le mrá bhfuil in nummarcha éadach yes ina go siomraí níomh ní chaile gáirí agus capam nar a hána mé amach gúna ó béidir go béin anna seachar ar mar ríist ach tá chola hens nach chu an go le tháirú. no
Catú bhéit me iirita síanana le beir an éir I dúcha tú go dtí mothach. Cínte fe Agus cabhar le rudí chaamach mar sin naibbe tam sa credim I mochraí go gáin treusa sin armidéis atáróbheh gam. Agus ní éidir le macha ríist. Well, sinnam bhd a déanam go minic. Téim go dtí tacanna na nó agus déanam mé wardrobe analysis agus deir go sin go cairn sin go mór le daoine because bhain sé an stress agus deir an daoine tá lá éí agam ní le mu le cáh agam ach tá so agus I gréidir tú I nach chuirsáil éadach. I gréidir tú bhfuil said má bhí rud cinn sa bhaisiún déimlíon nachin mátá se go deas gur fiú eáil. Bím se gúnaí brean an na chlárach se níos an fuútaníomh agus dean an stylist ar an is tá brítí seo, okay, tá siad fiche blion gaís, ach tá siad fós go deas leis an gansaí seo, ní an blues sin. Tá London éí sean éí agam so. Ba ní écin mis sin is me brean éad ach na go leomrá go minic fecin stylist sin ach ní écin an gná duine sin. Ok. Ní is an gur mé sin? Fecim ní écim se. Ní écin an gná ban na récinn siad a go déad céir is féidir íonna níl an saolaíocht sin agamsá. That's where I come in. Sinna fá osú. Agus bhí mis heap an mostráil mó. Sin gail go mó style mar sin. So is féad le daoine fála dangáile? Cínte agus mé ansás a garú le daoine so. Tá mis sé gera dhéana agus tá mis sé gera dhéana agus tá mé gera ála amach agus beidir gníananach muid chuid mar se chuid deirmid beir a díanamid fi an beg ruite rálam sa céir de cheart cahamach. A tá neamcéad a ham. Bhfuil a Harlíns díanam dermod? Bhfuil rud a cín am? sin bhíanamh gaiú gá sé bheith éasca gá chuid eáile so nágur nágur de éí a bhla ban úsad Bíoh se le an hangers. Bíoh se le fecail. Gaig mé sin le fecail. Goile Máirín tá an tócaí le a scéal mar ceapam gur tháinig tú as. Is jazz scéile. Is jazz scéal. Tá sama sin agus aní me éad an ggóla a sin ní hena marrá marrá an misneach an láidireacht mar bheith se an éasca géile was a rá níl an agus tá martá go deo. Bhfuil dar lum san nílach seans ar saoile bháin agan sa ban úsáach ní rá agam bhí páistí óg agus it's not my personality anyway is faidir mé so just lerá agus níl tú riomhró sean nábí agalahar rud nua dhéanamh an say life is for living so is cóile é a gatain in áíir nach just fiú tá tú déanana rudanis tá passion agat goh tú ansásta agus tá golódaine muhan sin bhfuil an teachtarach sin wethú tá sé tasá wethú rud mar sin gur má an tá símam san taide ní ecin muid mór an taide mór an oberdínta ceirtarsúil san intin. Ce an duine smuoine bheitnar an strók ag an duine sin agus béidir nach chuid ná an láirt achas rud eile ceirtarsúil na gléigené. Well am sa bheith ag obair le daoine mar sin tá sama gom bheith ceú le daoine le deachchadaí so an sin bhd bhain panam antáinmh as búla le mná éagsúla so gur míle maithe seach gur mí agus bu leat bé mo feicimid I chéile is cáid láthcrú go ducha tú a cáach mo déad a bé mar chéile ansásta mar níos rí steirnse tanú éadach agad tan ceart aige tan féadach agus go leorrá is gibal atá g seanéadach gur míle maithe agus bhuiam chola ráthart agus bhne agus dún chomá cení sin is siad seach agus ní Ísinaí deas gnóhacht gnóhacht an telan go Brenda bhhaín goim choráart mar dúma agus gur 1000 maithaachta de scéal a rilín agus duine be mu sin atá
béidir goil duine cinint loba fáinn sa slí céanna nó ghfuil cruchas a cinint mar sin turnte an misisnach an scéal mar sin na chluisteil agus tá má fearhaach agus tá an gra tú íoach faoin gáilge. Agus ní a gá behhaín. Tá sé sé tíocht éis sinna méid cleachta a le chuna dé beidir go láireach mu ríist faoi níos móéadach agus fashion. Mar tá an glundar mór am aig san bhí caiint faoi éadach. Gur míle maithe bhhaín as a bheith léine.